Muutus on ainus püsiv asi maailmas. Iga uus avastus saab hetkega vanaks. Kui peatud, võib juhtuda, et oled juba maha jäänud. Millal saabub järgmine pöördepunkt? Kes teab? Üks on kindel. Muutused ei oota, kuni oleme valmis. Meie esindame neid, kes ei saa mitte vaiki olla. Neid, kes on teistest sammu võrra eespool. Sest ainult need, kes julgevad riskida, loovad muutusi, kes lendavad kõrgelt ja ei karda kukkuda. Ka pankadel on aeg muutuda. Me ühineme, et luua Baltikumi midagi täiesti uut. Me ei muuda vaid nime, me muudame kogu süsteemi. Pole tähtis, kas oled ettevõtja või lihtsalt ettevõtlik. Oleme sinu selja taga. Me julgeme asju lihtsustada ja sinu nimel tööd teha. Muutused algavad meist endist. Julgus tahta enamat. Luminor.